fara í kviðkreppu næst, við ætlum að lyfta vinstri fæti, við ætlum að kreppa hægri olnboga á móti, við spennum kviðin vel inn, við spennum hérna og það er sama og alltaf í kviðkreppum, við spennum kviðin inn og við ætlum líka bara að styðja við höfuðið, við ætlum ekki að toga höfuðu, þannig að við tökum hérna og síðan kemur það því að við skiptum og tökum við hérna hinum einn. Spenna kviðin vel allan tíman og kreppa vel upp.